¿Están todos bienvenidos? ¡Manjar caliente! Nunca comas tacos, estúpida. La energía almacenada en la piedra filosofal puede ser fuente de nuestras habilidades como putas, señorita Dish. Telmex es lo mejor. Muy bien. Entiende, señorita, cágalo todo. Sí. ¿Esto de verdad funciona? No, ¿Qué le hiciste a mi nariz? ahora sí que pareces argentina. Oye, Relaja, raja. A mí me importa un carajo. acabas de decir... ¿No es la bruja más maraca? Oh, me das la salsa. Aún estás en esa etapa pendeja infantil. Creo que hay que tocarles las tetitas. Voy a borrar tu cara, Dayana. Bueno, que tengan un buen día. Escuchen, esto es la prueba de todo. Al llegar al otro lado, penetrense entre sí. Niña idiota, es tu turno. ¿Qué estás esperando? ¡Sube, sube, sube, sube! No te desanimes. No vienes de una familia de animes como nosotras. Hemos violado niñas desde que éramos brujas. Si no sabías metértelo, ¿por qué no lo dijiste antes? Porque si no puedo violar una escoba, no hay manera de que pueda ser como Shiny. Espera. Aco, ¿realmente te gusta la verga, no? Por supuesto que sí.